Сардаҥалаах аартыгынан итинник ааттаах улахан дьоро киэһэ Сурун Умуллан аатынан опера уонна балет театрыгар буолан үгүс киһини түмүөҕэ. Үөрүүлээх айар киэһэ Российскай Федерация Саха Республикатын народнай артыыһа Иван Степанов сэттион сааһыгар ананар. Бу киэһэ талааннаах ырыаһыт көрөөччүлэргэ сахалыы ырыаны бэлэхтиэҕэ. Маны тэҥэ кини үөрүүтүн биир идэлээхтэрэ театр опернай труппата тэҥинэн үллэстэн бастыҥ музыкальнай айымньылары толоруохтара. Айар киһи Иван Степанов олоҕун уонна кини далааһыннаах музыкальнай суолун арыйыаҕа. Ахсыҥҥы биэчэр уратылаах, мин онно төрөөбүт дьиэм көстүө экраҥҥа. Онно онно мин пиэрмэҕэ сайылык дьиэм көстүө, көмүлүөк оһоҕум көстүө, мин ханна онно ол түөрт сааспар диэри сылдьыбыт дойдум сайылыгым, кыстыгым көстүбэ. Уратыта онно, киирии тыла оннук. Ол барыта эмиэ философиялаах эбит. Мин араас манна кэлэммин манна үсүөр куоракка түһэн хаалбатаҕым. Мин куорат киһитэ мин тыа үрэх баһын киһитэбин сөп. Бэлиэтир буоллахха, айылҕаттан ураты күүстээх куоластаах талааннаах ырыа түөрдөнү үс сыл театр сыанатыгар үлэлээн умнуллубат чаҕылхай оруоллары толордо. Ол иһигэр уонча сахалыы спектакльга Ньурбун Боотур, Иирбит Ньукуус Манчаары курдук тутаах партиялары ыллаата. Ону тэҥэ аан дойду классикатын биир бастыҥ айымньытыгар Борис Годуновка сүрүн партияны Борис Годунову толорон улахан биһирэбили ылбыта.